অমরপুর ছবিমুড়াতে ত্রিপুরা মথা দলের তরফ থেকে গিয়ে ওরা বন্ধ করে দিয়েছে। ওদের জায়গায় এরকম এগুলো পারে নাই, এগুলো পারে না। আর যেগুলো যত করবে তত বেশি আমার মনে হয় যে এদের পার্টি আলটিমেটলি মানুষ তাদেরকে কথাগুলো মানে মেনে নেবে। আমি জানি না বিষয়টা, আমার দেখতে হবে বিষয়টা। স্যার, কোথাও কোথাও ভিসি দখলের একটা চেষ্টা চলছে। না, না, এগুলো তো বেআইনি, আইনের মধ্যে পড়ে না। ভিসি কিভাবে দখল করা যায়নি, এটা কি কোনো অবস্থায় কেউ মানবে এটাকে? আইন কানুন তো আছে এই দেশে, না নাই? ভিসি হলোই না, ভিসি দখল করে নেবে, এগুলো মানুষ বুঝছে এখন। অনেক কর্মচারীরা তো ওনাদেরকেও ভোট দিয়েছে, আপনারা সবাই জানেন। ওরা বলুক, হ্যাঁ, এটাও একটা পথ। ওদেরকে আমি জিজ্ঞেস করবো যে এটা ঠিক করছে কিনা। Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi tongthok Akshaya Tritiya ni hamjakma tei chibai yapharo. Phainai bwskangni salmari 10 April simi 25 April salmari jora. Chini Radha Krishna Jewellery tongwi phaikha kaisa kotor offer. O offer o manwi thanai rangchakni per gram o 700 khai discount. Jotono koijao phai manjaknani bagwi. Tei diamond making charge o tongnai 20%, bini logi o mannai diamond value o 20%. Tei silver jewellery making charge o tongnai 20% discount. Tei oro gemstone bo nai mano, gemstone ni value o manwi thanai 20% off. Old gold eba old diamond exchange khai thani bo mannai 100% exchange value. Manwi pai brum brum no tongnai logi o kaisa gift. Chini showroom every week no khula tongnai. Chini o Radha Krishna Jewellery soita branch tongo. Bo borokni thai wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur tei Polo Central Mall. Abono norokno chini store no visit khaina bagwi ang koijago. Khulumkha. Chini o offer o phai manjakna bagwi jotono khabai khukbai lamsogo.